Hi, mga yots! For today's video, mangangarigo kami ngadto ha dapit ha may Bangon Falls. Kaya updi kami niyo. Let's go! Alas 10 nga mga oras, nanluto, nagtima ngan para makakadto na. Bumiyahe naman kami pakadto naman ha may San Andres. Kaupod ko ngay-an yana nga mga adlaw an akon mga auntie ngan an akon uncle, ngan syempre an akon mga kapaturan. Ngan napagkayana ngay-an nga mga adlaw is Mother's Day. Simple celebration but memorable. Te. Nga dito kayo, boss, tayo. Pag-abot naman dida ha San Andres, kun diin naagihan pakadto ha may Bangon Falls. Hulat-hulat kami kadali kanda Auntie Iday. An kaso ngadto pala hira ha kaluyo umagi, kaya naman nagpadayon na la kami paglakat. Ngan kun iyo makikita, makuri talaga an agihan dinhi. Kaya paghinay la kamo kun karuyag niyo kumanhi. Ngan finally, umabot na hira Auntie Iday. Uy, naka-swimming ka naman. Kita niyo ba? Kita niyo pawis? Nalinaw daw yun, di ba? Di ba, ate, di ba? Ano, mga bata man ito makarigo. Oh, atan, atan. Dinhi nga amon ginkadian, dinhi diri kami totally dinhi nag-stay, kundi nangaon la kami ngan nangarigo kadali. Kay tungod may nakita kami nga usa pa nga pariguan na kun diin maupay ngadto paglinukso-lukso, ngan kun diin mag-enjoy talaga kay tungod nga halarom, nagpadayon kami ngan bumaling kami. Kitaa na la niyo an akon vlog. Halarom, diri na halarom. Diri halarom. Didi lang nga part. Ay! May nangangapot. Ano man an ngapot? Dako na lang to. Ay, wala nga diri nga kaligo kanina. Mao pini kun malimpyo, ante. Kuan naman kasi ko na tubig, no. Mao pini ko. Mao ko kay mahagkot la an tubig. Ay, sayang, oh. Linimpyuhan la pa gud ini. Pwede ka na maunlod. Hala ka, ante, kauupay nga din. Go. Ito, day. Bato gud. Kung dili ka malukso, pwede pa. Pag sure ya. Kauupay! Tulo ko. Harani na ito din pag siguro ito, pag ito ni Magi. Yung kabataan. One, two, three, go. Alsa ha akon, eh. Payo ba it pangangapit, bayot? Ano, radto na? Dito, ah. Okay. Sure, gani dira man, eh. Ayaw pagkapot ito kay matais ito. Ay, kararani. Bata, Diyos mio, Lord. Ready your camera, girl. Okay, ito, orangan ako nini. Diba? Kadto na! Pero di naman antik. Kasi nagkukuha paglakat. Dakmo na naman nga tsinelas. Maurop ako dako. Dili tayo taguan. Be! Mama, diyan na! Mama, diyan na! Mama, diyan na! Mama, diyan na! Ala! Hoy! Magmara na iya bado. Ate, may nakaduha na. And so, hanggang dito na lang ang ating video for today's video. See you next time. Bye-bye, guys. Love you. Mwah.